Bitung reng thama consensi along APLC atum pen armu te deng ponsi ke songa sai ke deng pon Ponsing be ahin pen sami semen sang ti pen arnama kumlin pen chenglok nok be akumlin hayu ta thip theng pon bom lo tang chithin pe pli arni song trok atum pen munsam lamdon chitok pon along clause 2.3 along inghoi applicable pli MEC anghoi pabat pon pu lapen inghoi applicable pli ang bong pen SD akhai atuma phan ke inghoi thongke pli anghoi rai pon lo lapen lapunat inghoi ke ba bang phang ke open for all mari kaduk owe akhai stami labang so inghoi ke balong ke MEC kilik chidan dun longji Laso putak preexam havar along ningkang samse jipaklang ponsi really lapen dharna saida padu ponlo lason si chithin pai kristir kep arni bitung reng thama consensi parlopon rong thilu paklu aklam along APLC atum pen armu chejeng ponsi clause 2.3 along ing hoi kep open for all along ke chikroi dunek the open for all along chikroi dunek the en kachisong asai kedeng pon labangso kachisong pon along abarim MC ram rong hang bitung reng thama consensi maipu Konsing teron wothalang so LC youth wing maipu Devenson be APLC wothalang so LC maipu Bikram Hanse pen chenglok ka prek riso ijang atum ta chito dung Cross 2.3 Cross 2.3 Cross 3.4 Cross 3.4 Cross 2.6 Clause 2.6 we don't regret. Six schedule long live. Six schedule long live. No to the mistake. No to the mistake. Yes, this is long live. Yes, this is long live. Yes, this is long live. APHLC long live. APHLC long live. APHLC long live. Romasar long live. Romasar long live. Latuma kadto kami aja konta latuma den sikoko pulo ta dele tuke council ahem puba sixdula puba tribal ahem puba ke tuke punako lase bang kaprega the tu la jakiding ka chesongolong ta ni tiwari hoi kep nai punai puduna bele nange na ke hang duna bele na ka chingwai duna bele ake joy pen la ke special offer puro la so special offer ke pidera bagera chokche pusi ni tumke pini so mai kanta rat de ta thenglo tume ke kham ke chepeklang lo ini tum date ke ongdu lo ka chali ke to kelang ke thega tumada la so lam ke protest lo la se athe pialam ke la so ka me pradin pen lo ka cheta tum seta puthot Karbi Longri Abirta matha thu kirla pen la solam the baga pachiru dangi central government afan elang tum mane la so baga review dangi po phangya lang tu ke pipo nang po la so bansi tu ta tini demand la pen la so MOS long jaso me pet ke ake ong ko pine ke meo la so tu thek long le pining penan Karbi Longri Abirta fan batai ke thom lo son sarkar pen lamjong ke chetok 1995 aninkan ke SSC ke se pen chetok lo 2011 aninkan ke UPDS pen chetok lo la pen nona batai ke thoma khong sarkar pen ke chetok lo la pen la batai ke thoma mon sama farman ke chetok lo ke Karbi Longri tum ka matha ta anso se ake the mucho ason se long ko bon ko se ke matha seta ituma ke the ke lo ya la ke ituma ke ke pivir ja phan aja kong se itum ke dak non mane I pon dhuro la so farma se ke ding duk chebek lang lo asi la so mon sam ta la so MOS lang ahap lo ke thek long ke kaching thananya lam do ani ta so pi ko se ni piji rui melo lada ke tum thek dom long ke alle ke do yi sona itum thek dam long le ke ong dum ke scheme mo kha Karbi anglong pen dima hasau ke tribal alongri lasi MEC ang hoi ke ba fan open for all to along bangke chidon du thei labang su ke song pon along west Karbi anglong long kristir kep MEC consensi along sami alang litum pen ke song ding pon bomji busi Uthalang so LC maipu Bikram Hanse pen thrangke dum phan than bachin pon. Apart from that, ajaha close do like clause 2.3, clause 2.6, clause 2.9 la hai hui long bangke nilitum chedon du nun e la pen nilitum regional party puatum de la ka chedon dun de gali nilitum ka thek long tengke 99% Karbi Anglong tribes to man lapen intellectual to man senior citizen to man student organization to man ta la bangke chedon dunde la so porsi nile tum la bangso isia message bangke dak bitung constituency pen pini palelo
lasi la 26 constituency along tame la bangso message ke lepo pusin itu mathalo la ancho takali Karbi Anglong Autonomous Council along tame la bangso message lepo la pen state central government tum tame Karbi Anglong Autonomous Council pen halang litum han tame pachini tu pusin itu ning the ponlo la bangso akache song la bangso protest la kenil tum self interest fan le protest kali hey alam do ilitum Karbi Anglong mate de mahaso bangke tribal areas businang pulo paragraph 20 teng penke halaso teng pulo tangte clause 2.3 bangke halaso paragraph 20 tribal areas bangke dilute that lo pulo tangte lake ilitum phan ke thedum kanu hok bangke klang dak po pini penap manang klang kle data hai mine der chat prap chat ta hai mine implementation of part bangke sita la bangke ari ke koktang lo je in future bangke iltuma generation bangke lake punang re bangke klang dak po lasi pininil tum ladak amulu kom hek noi ajad noi nilitum public aphan overall 99% Karbi Anglong rat atum aphan sinitum represent bisinil tum ladak protest bilo alang litum pinina hem benang bardu none der lo mene sitame alang litum aningar lo alam alang litum aningar lo kiun e alam ka hojomun e alam ki deng diun e alam abang kinil litum ladak pini ningje bilo lasi tabangso message pansil litum ajer iglo lasong dak taksi laso protest bang niltum continue deng iji bithung constituency that day West Karbi Anglong 9 constituency along the miniltum deng ponji ansu se Karbi Anglong East Karbi Anglong a part tadulang halaputa mela bang so protest bang non deng bomlo ansu se unitedly opposition of force la kedam tang tarik pli along itum Delhi rong supilong lo chitok dam bangke itum Karbi Anglong arat si la ison dia lam the bangke kreatif lo kreason hello geng sang asu phan sit kep pidet pu bangke rat asitum si non pinani ani thi ani pung senang man lo we gimme tum sitame ani thi pung son man lo la silitum kade Karbi Anglong ras tame itum la tensi bang han pitek the pu bang kade chi kroisia game athem itum prang itum ring dog rini dulong ya tuar bangke la keng hap chek po bili chingda mateng de lasi kade Karbi Anglong ras tame ining thik klong pela so protest ke du wer ye phan asu ka implement me de ham ke tum ka boria chi sing ning bangsi kenang so Khain ko rahini Surupathar constituency palopon angkang Balipathar number adarso Dharam Singh B arong Amekar Prawan Singh B ahin pen kedam tang 1995 aningkan pen Chiklo Longsu Art CLO impuponsi pinarnians temi artist asai klempon bomlo alangli Prawan Singh B ahin pen kasonse pon ahormu semen sangti pen Arnam akumlin pen cenglok nokbi akumlin hai huis tami alangli thip theng pon bom la sonsi Prabu su amondir la pen ka prek amondir long sami alangli ki thip theng arnam akumlin si bipon bom lo ti kumani abang phubang phetum la puson kumlin ke selam jening hang li putang ti alang di contact number 9365420546 along humri unun Prawan Singh B ahin pen arnam kumlin ki thip labang ke thorom plak pon pe la pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sami alang ni phan ason akumlin mate ke soy keret ki thipe thengs ki pangjang thek abang phua phant ki rap ke pajur pont mate mesen atowar japana sonti alang li lan su si paprangun thekpu sangti hidi pen projen terang Karbi Longri Abirta